obcy dąży mu, czy wolno kochać każdemu? Oj, wolno, wolno, wolno jest, bo każda dziołcha na to jest. Ej, wolno, wolno, czemu nie? Bo każda dziołcha na to jest. Pisali listy do gminy, czy wolno kochać dziewczyny? Ej, chyba wolno, chyba że lepiej upewnić jeszcze się. Ej, chyba zgodnie z prawdą tą, że chyba na to dziołchy są. Pytali nawet kaprala, czy wojsko kochać pozwala. Ej, wolno, wolno, nawet trza, bo ktoś się za nas kochać ma. Ej, wolno, wolno, cały sek, by przezwyciężyć pierwszy lęk. By się radzili wciąż i wciąż, zdążyły dziołchy wyjść za mąż. Ej, wolno, wolno, każdy wie, lecz bo nie w czasie tego chce. Ej, można, można, no to już, tylko się z miejsca, bracie, rusz. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Ej, trzeba, trzeba,